Amoka television àwọn ló ń wí. Amoka television àwọn ló ń sọ. Bó ṣe program. Ó bá dọdún orógbó oníṣàlẹ̀ ìrórógbó. Bó bá dọdún obì a ò ní ṣàlẹ̀ ìrọ́mọ obì lórí àtẹ. Ọdọọdún ni láṣọ lógúnlógún o. Ọdọọdún ni ìrókò ó so lọ́gbọ̀nlọ́gbọ̀n. Èrò Igbó, èrò Ọ̀fà. Ẹ bá mi ká lọ sílé Aládùnní Ọmọlọ́lá ọmọ Àjàní tí ń sọjọ́ ìbí lọ́wọ́lọ́wọ́. Èní gangan la bó lóríire. Títẹ̀bí tará tọ̀rẹ́ tí gbogbo wa ń ṣàjọyọ̀ tá à ń dúpẹ́ lọ́wọ́ Olúwa. Ọmọlọ́lá Àdùnní ogún ọdún òní o. Ó sì kú àṣeyẹ. Àṣeyí ṣàmọ́dún ó ti ṣèyí náà dandan wàá tún ṣẹ̀mí. Aláṣẹ àtolùdarí Ajíjọlá Ànábì Catering Services. Ilé-iṣẹ́ rẹ̀ ò ní jóná láéláé. Owó ọwọ́ rẹ̀ ò ní tán. Ọlá ilé rẹ̀ ò ní tán. Nípele nípele ní pèrègùn dá tiẹ̀ lódò. Aládùnní máa ń gbọ́. Wọ́n lọ sílé bàbá rẹ̀ l'Ógbómọ̀ṣọ́ Ajílété. Níbi wọ́n ti ń jẹ̀ka kí wọ́n tó mú kọ yangan. Ilẹ̀ ọmọ òjò lùjápẹ́, ilẹ̀ ọmọ òjò lùpẹ̀rin. Ògbó erin nídìyàn, ògbó èrè a sì máa dọ̀lẹ̀lẹ̀. Ògbó àgbàdo a sì máa dẹ̀kọ́. Ìní wọ́n fi wí pé bá a bá jẹ kàtàn ká tún jiyàn ká tó padà wàá mú kọ yangan. Èrò bàrú nìyí. Ṣé bí lọ́jọ́ sí bàbá àbàrú ló kú? Ìbàrú lòun ò mẹ́kún sun. Ìyá àbàrú kú. Ìbàrú lòun ò mẹ́kún sun. Ọmọlọ́lá níre là á sọ̀rọ̀ àtàrẹ. Ojú àṣà kì í rí bi, ojú àwòdì kan kì í rọ̀rùn láwẹ̀. Aládùnní o, ìran kúnnukún wọn kì í kú léwe. Àkànnàmàgbò ní sáláì lẹ́gbẹ̀rún ọdún láyé. Àgbo ewu ni ti kú o. Àdùnní ọ̀tẹlẹ̀ yìí pẹ́ o. Àtẹ̀pẹ́ ńlẹ́sẹ̀ tẹ̀nà. Ìkúnnukún wọn kì í kú sóko wà ń kan jẹ. Aládùnní bó o bá jayé títí má ṣe gbàgbé gbogbo àwọn tiẹ̀ tí wọ́n ń bẹ ní Káírò pátápátá. Èdùmàrè kó jẹ́ kẹ́rì oko bọ̀ wálé lọ́lá Olúwa gbogbo yín pátá ẹ ò ní nù sájò.